Hey guys, ndicela ningandivi wrong, niyanzanga ujaja ii-career choices zabanye abantu apha. But ubugqwirha budomi ngaleni bafuneka usebenzele unyisa omnye umntu instead of unyusa isiqu sakho. Waye ungathathi la energy uyifake ekuphuhliseni wena self. Ndanceda futhi ndingaqeshwa kuyo into bangasendigxothwe ka-100 zezi zimenqe. Ngekudala eza emails lalaza phaa kwa-HR uba inge-employee yenu yi-womanizer. Ndithi pewu xa udomi nyhani shem akofokole ndinoyenza mna because u-womanizer akathethi le nto uzama uyithetha. But ke asikho lapho namhlanje guys, anolunga labayitishala mos mna because anokwazi bendicacisela isibhanxa into eyi-one over and over ebangazama naye shem umntana abantu ayithi sinke in because akanayo i-processing power. That's why ndivele ndikhathazeke xa ndibona nina nibe nidifendana nam kwezi zimenqe. Aba bantu badicide kudala uba bandincanywa for nina, akho fokolo onoyenza ubaconvinsa otherwise. Ekugqibeleni bazavesike bathi asikakusalayo wethu uyadika. Andiboni nepoint ebendizicacisa mna esimenqeni esingacontribute fokol kwi-everyday life yam. Asithengi merchandise, asithengi matikiti, into esiyenzayo kufundekela kule internet qha. Laa show isekoneni andibhukishwanga phaa yishow yam. Kwa usuku lakhona mos i-30th ka-October is on a random Wednesday. Asibizi asigxothi kuzayo abantu abafunayo, asiphazamisani negroove. Uba ufuni ihlala endlini ugcine i-R100 yakho, uvuke ekuseni uyovasa iweave linonomoyi. But ke asikho lapho namhlanje guys. Tshini for ninkunini saphila namagqwirha, yintoni especially ekucatshikelweni ngabantu engenaxesha lento uba mabandithande.